Ddetio. Helo, ti'n iawn? Beth yw hwnna? Ti'n gyda fo'r machines clo na, cewn. Mae'n mynd i watcha ni beth o bwyd, ynddo? Neu ydw yna i fi? I chdi, ie? Neu mae'n gatra? I llew dyn nhw. Mae yna mor cute. Lyfli. I chdi. Cheers. Bydd hwnna lucky charm, efe? Fi licio gwallu. Yndwyt? Ie. Beth sy'n digwydd yma? Dwi'n mwyn. Jyst yn Ond tyfu fi'n meddwl o fi gwneud breid na. Na, dim breid. Dim som lot i ddweud, jyst di bod efo lot o bobl, dim lot o bobl, sori, dim bach o bobl, a jyst y bethau gweithio allan mor dda, a lle ddech chi isio. So, di fa mo'n chwilio am rhywun call. Be di enw chi? Catrin. Catrin. Beth yw enw ti? David. Oce. Gofyn i mewn byw, Catrin. A ble ti'n dod o? A ffwm o Gynarfon. Oce ti? Chw bobl yma Abertawe neu... No. Ie, dim bell o'na. O ie? O'n i'n mynd i syrffio lot yn Gawr a falle. I'r gawineb o'n, Cat. Gweud i fi da, beth wyt ti'n neud am gwaith? Dwi'n newid gael swydd newydd. Helpu pobl fi chyd meddwl a falle. Na beth fi mae'n neud. Ie? O'n newid gael o dwi. Ware teg. Na beth fi mae'n neud. Ie? Ie, fi'n astudio gofal plant ar y foment. O ie. Ond na beth fi'n moyn neud. Fi'n licio o'n. Dim o beth ddim yn strwa fe nawr o gweud rhywbeth stupid, efe? Ydy'n licio plant i beth mae'n meddwl am rhywun dy babi? Beth yw opinion ti gyda plant? Twad, ti hoffi plant? Neu os gen y ti... Sgyn i'n blant eto, ond dwi isio oes. Ie, mae'n neis ydw e. Be am chdi, ti isio blant? Fi gyda un. Ti fi un? Mae'n toed? Hogyn bach a mae fi yn 3 yn hanner. Ie? O sots, dy fe bod plentyd yti, Catrin. Beth wyt ti'n meddwl amdano date o rhywun dy plentyn? Dim ots na. O, neis. Ti'n defo'r person gyntaf dod o, dim... Ie, na beth fi'n feddwl. Dim na i bod, baby daddy. Fe? Ie. Ti'n neu, i cwrdd o'r person. Person ni, so dim ots. Cael ei gwybod y person, na beth mae'n amdano, fe. O, dim ots, os dyn nhw'n bwynt. So, ti dim ots yn fe? Na, dim byd. Ia, fi licio o'n. Fi licio o'n. OK, so, yn fenyw, beth ych chi'n dysgol am? I ddechrau gola, wedyn tywyll, wedyn wan di. Mae'n gweud y pethau reit, So, dim type, really? Na, wan dwi jyst dim meddwl... Track record, chi, dim type? Ie, dwi'n meddwl. Be am chdi? Ar un O, pwynt. Abertawe, rygbi, player, tattoos. Macho man, ie. Ar un pwynt. Ie, definitely. Oedd e, tal, dywyll, golygus. A wedyn, oedd y type jyst wedi... Ie, pan ti'n mynd yn disappearo. hŷn, Oedd e wedyn, oedd e, A good vibes fan hyn. rhywun sy'n tal, mae'n bwysig, achos fi'n 5'9". O, iawn. Dwi 5'11". 5'11", Na i ddeud bod fi 6 foot, iawn. Okay. So 6 foot. Ie. Ti'n meddwl? Yn flat? Na, ti 5'11". Ie, 5'11". OK, 5'11", OK. A dynydd neis, hwnna bwysig. Gwyn, ie. Check. O, mae dynydd neis efe. Gofynyddau beth mae'n reto yna, a beth mae'n reto ti. So, cwestiwn arall i ti. Beth y ti reto dy hun? A beth ych ti reto fi? Be dwi'n reitio'n hun? Ie. Yna'n ffernol o gwestiwn, ti'n reitio dy hun? Ie. Dwi'n gwybod. Strong 6. O, good boy. A Good ti boy. 10, ynddo ti'n... 10? 10 a hanner. Really? Dig yn... O, well done. Good boy. Da iawn, Good da boy. iawn. Fi licio o'n, Catrin. Reit, gwed ta da fe. Fi'n credu mae'n rhaid i gweud hwyl fawr yma. Dwi'n gwybod mynd dan. Oes OK, hwyl fawr. Wedyn. Diolch. Lle wele ti wedyn?